ꯑꯐ-ꯐꯠꯇꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯤꯂꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ꯫ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯒ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯃꯁꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯆꯥꯛꯄ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯄꯨꯜꯂꯞ ꯄꯨꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯥꯒꯠꯂꯨꯕ ꯑꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯆꯣꯞꯄꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ, ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ, ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ, ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯫ ꯂꯤꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯆꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ? ꯃꯆꯦꯒ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ꯫ "ꯍꯜꯂꯣ, ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯨꯝꯃꯕꯣ?" "ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏ, ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ." "ꯊꯣꯏ, ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯦ." ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯐꯠ ꯀꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯦꯒꯤ, ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯦ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯍꯔꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯃꯦꯟꯖꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯏ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯧꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯣꯟ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯁꯨꯛꯅ ꯏꯜꯂꯝꯕꯗꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ "ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯦꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ?" ꯊꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯅꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯝꯃꯝꯃꯤ, ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯏꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯥꯏ꯫ ꯊꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯤꯂꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤ꯫ "ꯂꯥꯛꯎ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏ ꯅꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯤꯇꯗꯤ ꯇꯥꯎꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯈꯥꯝꯃꯅꯨ, ꯑꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯒꯅꯤ?" ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯧꯏ꯫ "ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ, ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯟꯁꯤꯟꯕ ꯇꯝꯃꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯤꯅꯦ, ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤ ꯌꯧꯅꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ, ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ? ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯁꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯊꯨꯒꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯕ? ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯁꯅꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯜꯂꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯅ꯫ ꯊꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏ, ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯁꯨꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯆꯦꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣꯏ, ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛꯂꯝꯒꯅꯤ, ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯖꯕꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯖꯗꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
Machina Patanungda Thokrabadi Haina, Amusu Pakacharami. Tasingna Ikai Pum Thokpani, Toina Lili Oramo, Masaduma Ikairungani. Tasinga Thoi Karita Wani Haiba Kangzadri, Hogalaga, Mabuki Gada Changlakuna, Tumduna Riba Mabuk Hogdui. Lusalaba Topong Kanglaktraba, Haifam Kanglaktraba, Mabung Natana Thoi, Magidi Lady. Nakana Madana Sanado, Majana Bibo, Namdana Tiam Naga Pusili. Liligi Oriba Pibam Sida, Sanaso, Matomda Tadoktre. Majana Pigi Gada, Masapuna, Tumini. Masunpigi Oriba Pibam Sida, Pakat Papawi. Matangi Ayuki Numitni, Sana Hogotuna, Imungi Taba in Kangushili. Hanadi, Lushan Dabani, Toitana Lushan Bani, Ayamba Dobani, Adubukui, Sanana Sumata Piba. Tombi de Yukto, in Kolde Hek Jangmani, Sanana Sumang White to Nalay, Tombi so in Koldegi Tulay. Handakti, Tabisi Yam Pandi, Mamang the Yamna Panbani, Amani Helakbani, Korean Champut Pulu. Hoima. Karayamna Paladi, Kaitil the Karayun Toklabadi, Nari Tum the Sukana Nido. Tanjadu the Lilido, Imundagi, Hatuatu Genturega. Ima, Abo, Yamutu. Lili Fondo, Mama Hoida Uli. Sanana Ngakna. Kaino tu Haibo, Sikadoragi. Ima, Toy Mrs. Ni. Kari Haiba, Ima de Babus Toktana. Lili Masado, Ibaba Kanapai. Ichie. Aina Maramoraga, Ichibu Chopa Ikaibanangali. I am Lali Ichi. I Tamoyaga Luhumbe, Ichiga Dum Luhumbu. I Yumset Hadok to Nachel. Imada Sahibi. A book the soup. I Mapum Janale, I Butiraklan. I Sana Kana, Yuma to the Laki. Ichiga Tamoyaga Luhumunumit Aduda, I soy than a Laki. Ichi, I Ichigi Mapamda, Yam the Soike, I Bumabu. Sanapakana. Kaino ne man harisibo chalo nanaw no pido tumre ujo aini yenglam labani ba magi pochis amata lehute aina phone su tawi off lemi sanayam thone imungda jinsin ki tombi de wangang de tumin umdana le abo kamai tawduino tawri ba mong sida makoi itha thajaba ngamna de mangla haina phabu khalli sana su imungdagi amuk thuna tholaktuna kaino mana wakalis gam khandrisibo Luhung bagi haina duna laire, Chembana maga chelaga, Machiga garam the Luhung doribano. Sana Machan be the sound on Silly. Aina Nangin White Abado, a gang to give among Utokano Habanatro, Hosicari Sane, a gang Simon Cretana. Ima, a gang Manakadai the Loba, Hosically invisible. Sana to win Mungduna Laiba to be the on Slay. Ima, police station at Chatun Hirusi, Pangnabathiensi. Matam na sugam patrakan sida kaday do mana lerim bisibo ngopsana bana hasinga haramadi kamai tawni ningthina mapuma madalerim madi phai angang singse wakhal yamna yawdi makoi gi ningak podo tawini ahal laman samaj sigi chanabi karino haiba khangdi makoi na khanbadu kakna achumbane haina khali mayam do irang langi ayukda thoiga yam kana paw phongna na busu honai Aduba Pona Bading Amdi. Hang Bayaba, Mamana Bitautan Hang, Aduba Pangboka Walaki. Twain begin upon the so, Twain Mrs. Tarmi, Madu Urubadaki, Twain Baso, Twaibutibale Pumdi. Imung Anido, Sanawe de Pulapuli, Wakane, Madame no Midang Werum Gimatamni. Ayuk Chupa, Nukil Chupa, Makoi, Twaibu, Tibe Abati, Aduba Pangdi. Mayam Pumba, Dunale, Matasana, Kari Tauduno Haiba Kangadi. Tombina Isudo, Nupini, Adus in Kalapanga. Police the Kaida Taktuna, Nakoyi Ponda Tagatuna, Tiba today, Aide Bamdi, Isugi Milja Tigan. Mina, Kudong Java Lokiwe, Aduga Isugi is a Sokani. Hayawai, Isugi Dunga, Punsida, Yam Akaiba Habado, Lakani. Ranina, Adudi, a queen who sit over the Risibucarino, hung by Abusu hung. The Mina Manung the Tisi, Yaya Lagumsi, Mina Taragane, has about Tabusunati, Nakoigisu, a Koigisu. Mayam do to me to Millay, Kumnade. Tombina,
ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯠꯀꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯣꯠꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯛ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗꯅ ꯀꯨꯝꯊꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯈꯤꯒꯦ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯨꯊꯤ ꯀꯧꯔꯒꯦ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯌꯥ ꯂꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯨꯒ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯁꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯦ ꯃꯤꯠ ꯀꯛꯂꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯏ ꯄꯥꯎ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯃꯔꯤꯅꯤꯁꯤ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯃꯔꯤꯅꯤꯁꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 11ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯅꯤ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯁꯤ ꯃꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯁꯣꯛꯊꯔꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯕꯣꯛ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩ ꯏꯈꯟ ꯈꯟꯗꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯥꯏꯅꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯣꯛꯀꯅ ꯍꯩꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯣ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯣꯠꯀꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦꯃ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯦ ꯊꯤꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯣꯌꯥꯅꯦ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯠꯂꯝꯃꯕꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏꯗ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕꯗ ꯁꯣꯛꯊꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯥꯕ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯋꯥꯔꯕ ꯁꯣꯟꯊꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯍꯪꯂꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯇꯞꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯖꯅ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯂꯣꯛ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯃꯦꯁꯦꯖꯇꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯏꯍꯧꯅ ꯄꯥꯏ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯅꯤꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯊꯤꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥ 8-9ꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯕꯗ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥ ꯊꯤꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯃꯥ ꯈꯛꯅ ꯊꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯔꯛꯅꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯄꯣꯛ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯅꯣꯡꯃꯇꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯨꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯃꯊꯥ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯤ
Nakan amadasu sana machanupibu thiba lepa nate. Tha kya hongjankhrabasu thoigi mari makung amata khangdrabada hinglamgani haiba phawba thajarakdrabani. Sanaso masado nomu nomugi sonthari. Kaptuna masa matomta taksi sonduna lei. Ai cha tu hinglamkhigadrani. Nomudasu mamai asingwa minungsi phangjakhidrabani. Imagi thoi nangbu kadaida leige yumsida amukta di halakhoba. Sanasu susut kaptuna lei. Lilisu mamagi matautuda nungaitana. Ima tuwa yareba kapano. Masi pumbase nangna thokan bangaktani. Nasagi kakhanba oizaba thiba. Ngasi phawbada nanaw nupi apangbiduna di nangidamakta kathoktuna lakhiban. Adugumna nangdi kathokpu sangamdi. Pisak pikna thabak suduna nangbu larik tamankhibani. Nangi animuk khuding mana maning thungankhiban. Nangbu awaba karino mana khangankidabani. Adubu nangna di ngasi phawba wajaraklabi nanaw nupi adugi karibu tawba ngamlabage. Ima aisi thoigi mafamda luhongba yaroi haibadi haikidedana. Pisak piklingaitagi nakoise leiminarabani. Nangna khanba wakal thoina karigi khangoi. Chimbaldana luhong haiba maithongdana ama. Zada thakdaba machi machi ungduna kapa. Madu pumba nanaw nupigi mangda tawrabanina masana khangba taba natro. Nangonda sawbadi nate. Nangna kayam nungaitaba phawi haiba aisu khangi. Adubu nungaitaba do nanaw nupi khanganda. Magidamak khanbiduna nathamoida losanduna. Maithongda momo nokpa ngamdabadugini imana pendribasi. Wado haraga sana imungda susu tawduna changki. Lili mangonduda haifam tofong khangdana leptuna lehawi. Somdana thuenba lambigi matai amadani yu bottle do thangalaga thakduna gari manungduda famduna lei. Tanjaduda mama leimana phone toksalami. Thuenba phone do paikatuna law tharga thami. Leimana imagi mo nangbu kadaida leige yumda amta halo. Konjel do sing dun harakpani. Kaygino kaydorage ma. Ibungo aikhoi khudimak wanariba ngaktani. Nangna tomta nate. Adubu nangi adumba matawdudi imana tahoningde. Ima ai thamage. Wado haraga thuenba phone do fatkai. Yu bottle do thamkiduna churup machai do mu chamkhatuna thai. Somdana leima matha sana. Apuna bamana hek puida ai jase. Masagiri kari suya khandi. Rani su tholai. Ibungona kari harake. Phajana wari ga saba yadedi ma. Adudi kamdawni. Muthiga chalasima. Ibungodo yu thaklaga dum leiri mal. Hanagi phibamda poktaredana tawriside. Ima hauzik phawba thoi thiba phangde. Aikhoina tawdorisibu karino. Aidi phangani haiba thajadri. Ama magi wanatada mana sum thiba khangkidrabadi ibungose sumaina sum leibadi yar umangi mangani. Leima nachanupase hairubasu yar magi apambatuda chumdring jatkani. Ima nungsiba haisida sathi na ngaunariba ngaktani. Adubu mi khudingi thoklakpham lambidi adum leiban. Aise makhoi baba kainaba matamda kaihang waki. Thoi khakta nate nupi se. Ai isagi thamoi khudum chanba ngamba nupi soidana leirangani. Si haidana thoibu aina miraibadi nate. Mabusu thiba lepse haibadi nate. Aigi wadine handakti isu sina yadaba thabak amata ai tawba pamde. Aikhoina khanthadana tawruba thabaktuna ngasi asi yongna soiribani. Adunane magi apamba tawjarsan. Ima nupi ma thijanmana pharoidro. Leima maduna hena waganine. Isugi nungsiba sina asengbo oidrabadi phai. Adusu nate. Isuna nupi macha do kayam nuksi haiba ai khang. Nupi thijalaga hongbadi lairadana isuse munchi chupa nungaiba phangdadana lengani. Ma masa khakta natini. Marali jarabi nupi macha dudasu yamna sokani. Zaina su phangani. Aduna masigi matangsima nangsu tumilero. Aduga islay. Isorna tamba malakjarasani. Leimusu handang mukti makhatara khidri. Asumna matam khara hokibana chahi ama hena hujinkhri. Lili su wanaba mayam subada thoibu halaklabadi haina maga kaba khangnajaba nupa amada chenthokre. Leimu hoina su Lili chenkre haibagi pau tai. Makhoi su hangba lai. Imung ani do ngasi phawba saunaba nungsinadaba namthoknaba leite. Hanagum harau nungsinana pulli.
Kuina thamdi chenbu ikui kuidana Lilibu mama amadi mabokna luhongbirami. Lili sumagi luhongbada manaw nupi thoina yaudabasida mathwai yamna nungaijaramde. Lili luhongkibadagi mayam pumba thamoida asa khazik khazik unarami. Thoi halakadra khanbagi mana ayamba lotkribasi machigidamak khallagani haibasi mayam pumbana khangnaraba ngaktani. Aduna hujikti Lili luhongkhrabanina thoisu halakani sini. Aduna mayamdo thoibu halakpa khawrang nangaiduna lei.